Turang senina i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i bas berngi enda jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta, e me kap antara tanggal 6 seh ku bas tanggal 12 Juni 2021. E maka ope Kata Dibata iogeken guna ituriken i bas kesempaten enda. Marilah sipebulat lebe ukurta alu ras kita ertoto. Mari ras kita ertoto. Terpujilah Kam, Tuhan, Kam Jahwe Dibata Bapa kami si badia si ni Surga. Sebab doni enda ras kerina isina bekas ijadikenndu, seh i bas paksa enda tergejap denga kuga Kam meliharasa alu mehuli. Lebe-lebe kami manusia, i bas kekelengenndu si mbelin e, datken kami denga ka nanamna i bas kami ikelengindu. Kami enggo iangkatndu jadi anak-anakndu guna iselamatken Kam. Erkiteken si e maka meriah ukur kami guna ngantusi sura-surandu lako idalanken kami i bas kegeluhen kami. E maka i bas berngi si sendah pe, ate kami ngorati katandu si badia, erpalasken bahan perpulungen jabu-jabu kami. Kam Tuhan ngerana, Kam Tuhan makeken kemahenndu, gelah kemahenndu metunggung i bas kesempaten enda, lako nuriken katandu man kerina kami perpulungenndu. Sabap tek kami, adi melala kami rukur, adi melala kami ngelakoken kai si iperintahken Kam arah katandu, i jem reh teridahna kinitunggungen kami sebagai anak-anakndu kin. E maka erdahin Kam alu kuasa Kesah Si Badiandu, gelah perpulungen jabu-jabu kami i bas berngi si sekali enda pe mehuli perdalanenna, terpuji Kam, Dibata Bapa si Badia. Reh kami ertoto man bandu, Bapa, i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amen. Dage turang senina i bas kekelengen di Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta i bas berngi si sekali enda, ibuat i bas padan si ndekah nari, e me kap i bas Masmur 133 ayat 1 seh kari ku bas ayat 3, kuogeken katana nina bagenda. Kulihi Masmur 133 ayat 1 seh ku bas ayat 3, nina katana bagenda. Andiko ulina ras senangna adi kalak si ersenina ersada perari. Bali kap e ras minak wangi si meherga, si icucurken ku takal Harun, maler ku janggutna, ku kerahung baju jubahna. Ntah bagi embun i deleng Hermon, si nusur ku deleng-deleng Sion, i je me Tuhan erpadan mereken pasu-pasu, pasu-pasuna kegeluhen si la erkeri-kerin seh i je. Dage turang senina i bas kekelengen Tuhan, tema si seh man banta i bas perpulungen jabu-jabunta berngi enda, e me kap pengerakut kiniersadan bas jabu. Pengerakut kiniersadan i bas jabu. Kuakap radu ras kita meteh, la lit manusia la merincuh gelah teridah lalap kiniersadan i bas jabu. La lit manusia merhat kuga gelah serap-serap manusia tah pe keluarga, anggota keluarga i tengah-tengah jabu. Erkite-kiteken bagem si tuhuna ketedehen kalak i bas kiniersadan i tengah-tengah jabu e me, maka melala kal nge deba usaha-usaha kalak lako erbahan gelah ersada jabu e, emkap deba alu cara pedameken, bage pe alu cara si tunggah-tunggah lo meciho, adi lit kin si la mehuli sedekah enda gelah ersada. Ayo. Tapi inget turang senina i bas kekelengen Tuhan. Kepeken si e kerina adi labo ipalasi alu kinitekenta nandangi Tuhan, banci saja la lit ertina. Kuulihi. Si kerina adi labo ipalasi alu kinitekenta nandangi Tuhan, geluh kita i bas kata Tuhan e, banci saja la lit ertina tah pe sia-sia. Sebab engkai? Biasana adi kalak nggeluh i bas Kata Dibata, erkiniteken nandangi Tuhan, la banci lang kepeken biak-biak Tuhan e lit i bas kegeluhenta. Biak tah pe Kata Dibata e me merupakan praktek-praktek si nyata i bas kegeluhenta. Kai kin e khususna kal? E me kam nggeluh i bas sikeleng-kelengen. Kuulihi nggeluh i bas sikeleng-kelengen. Erkiteken si e, bagi ndai enggo isingetken man banta arah Kata Dibata si iogeken i bas Masmur 133 ayat 1 seh ndai ku bas ayat 3, seh kal situhuna menarikna. Arah kai si ikataken i jenda, kai nina lebe i bas ayat 1. Andiko ulina ras senangna adi kalak si ersenina ersada perarih. Engkai kal nge akapndu maka sempat bage kal nina permasmur e ngerana? Kuakap radu ras kita meteh lebe. I bas kita kalak Karo lebe, kukataken, melala kal situhuna i bas kita senina. Sebagai contoh, senina ningen e, e me kap sada nini, si sipatna sada merga, ntah sada beruna, e kerinana ikataken e ersenina. Lit ka nandena ersenina, e pe ikataken senina kam. E me kap senina si pemeren. Lit ka erkite-kiteken bere-berenta empoina kalak si deban. Kalimbubu bere-berenta ndai pe, e kataken senina kam e. Senina si pengalon. Ras mbue denga si deban. Termasuk pe situhuna. Lit nge kalak lain suku, gelehken sada manuk, ntah mungkin suku Jawa, ntah suku Ambon, ntah suku si deban, lawes ia ku kalak Karo, kam jadi bapangku, bapa, nina, igelehken sada manuk, e pe situhuna me jadi sikerajangenta, banci nge ikataken ia enggo sada ras kita i bas tegun ersenina. Kerina si enda senina. Lebih kasangkenca si paling ndiher kal ikataken ersenina erturang ningen edi e secara biologi, e me kap sada nande, sada bapa. Kuulihi ya, kalak si sada nande, sada bapa. Tapi persoalenna, labo kepeken menjamin kalak si sada nande, sada bapa e ersada nari kal nge arih. Nah, kenyataan si idah, kuakap adi tanah Karo ah, adi sinen i bas pengadilan, khususna kal i bas hukum pidana, kuulihi, hukum perdata, kepeken si mbuena kal je masalah, e me kalak si ersenina, si takilen, si adun, si bunuhen, la si perkuanen, si musuhen. E gara-gara kai? Em egois kalak ndai, kerangapen kalak ndai, khususna kal lebe i bas ngaloken erta tading-tading. E maka, i bas hukum perdata e teridah, lebih situhuna 60 persen kejadian-kejadian masalah e lanai situhuna seh pengeriahen ersenina, e me erkite-kiteken harta warisan ntah pe erta tading-tading. Em bahaya. Padahal adi nina ndai i bas Pustaka Si Badia, andiko ulina ras senangna adi kalak si ersenina ersada perarih. Sebab igambarkenna, si bage rupana nina bali ras minak wangi si icucurken ku takal Harun. Harun e me kap sekalak imam, senina Musa. Si maler ku janggutna, maler ku jubahna. Nai dah kam, minak wangi ningen e, di samping e sada minak si meherga. E ka me situhuna merupakan adi istilah ipake usur, je me pentahbisan ntah pe penangkuhen nandangi sekalak-sekalak jelma. Pengesahen. Ras je kam situhuna gambaren, ia iisi idemi alu Kesah Si Badia, em minak ndai contoh. Ras si peduaken, lit igambarkenna. bali ras embun i deleng Hermon nina, si maler ku deleng-deleng Sion. Embun makin setah e merupakan titik-titik hujan si banci menumbuhken tanam-tanaman, si banci erbahanca subur situhuna sinuan-sinuan. Em termasuk kepeken gambaren kalak si ersada perarih e i tengah-tengah jabu e, alangkah muliana. E maka dah kam perlu kal siukuri turang senina. Kai sabapndu-sabapndu maka kam i tengah-tengah jabundu, kade-kadendu i tengah-tengah jabundu, ntah kalimbubundu i tengah-tengah jabundu, ntah anak berundu i tengah-tengah jabundu, la ersada arihna? Kuakap e kerinana lalai erkiteken la ipakena Kata Dibata. Kulih ya, erkiteken la ipakena Kata Dibata. Tapi sebalikna, erkite-kiteken ia mengutamaken sura-surana, ia atena si kebutuhenna, atena si pentingna si utamaken, kerangapenna e situhuna e ipeliharana, akhirna la teridah praktek si keleng-kelengen i tengah-tengah jabu e, em si pereh kerinana perpecahan i tengah-tengah jabu. Lebih-lebih sekali enda situhuna kita ibabai. Bagi ndai ikataken pengerakut kiniersadan i bas jabu. Pengerakut kiniersadan i tengah-tengah jabu. Enda situhuna lit hubungenna ras ersenina erturang i bas Tuhan. Sendalanen ras kebaktin Minggu si enggo lewat. Ersenina erturang i bas Tuhan. Memang, adi ukuri kal i je, kepeken kalak nggeluh i bas pedah Dibata ndai, sitik buena, la banci lang kepeken biak-biak kegeluhenna e dipengaruhi oleh Kata Dibata si ibegikenna. Kai kin salah sada si paling penting kal? Kuakap enggo siidah ajaren Tuhan Jesus. Nina antara lain, "Adi man kalak si engkelengi kam saja nge ngenca kam ngasup engkelengisa, kai bedana kam ras kalak si deban? Kai bedana kam ras pengalo cukai? Kai bedana kam ras kalak perdosa?" Tapi kukataken man bandu, nina Jesus, maka imbang-imbangndu pe keleng, imbang-imbangndu pe toto. Coba. Adi imbang-imbangta pe kapndu ngasup kita engkelengisa, adi imbang-imbangta pe ngasup kita kapndu totokenca, kutera kapndu kita la ngasup engkelengi seninanta, engkelengi Tuhan. E maka dah kam seh kal situhuna mehergana sekali enda. Bahan perpulungen jabu-jabunta man banta. Bahkan situhuna seh kal situhuna iidah i je. Riahna ras damaina kegeluhen ntah pe jabu kalak si erkiniteken agama Tuhan. E maka pangna kungataken, ise lit kalak Kristen perjengilen i tengah-tengah jabuna. Bagi ndai sitik enggo kusingetken, la siperkuanen ersenina. La erpengeriahen ras ersenina. Ntah mungkin kam kerinana sicimbang-sicimbangen. Nembeh atendu cimbangndu e. E dah kam sia-sia kal kita erkiniteken nandangi Tuhan. Sia-sia kal kerina. Inget ya, Jesus pernah ikataken, "Adi sekalak i bas seninangku enda tondel kinitekenna erkite-kiteken kam," ya, ja kenca tondel kiniteken kalak gara-gara kita, padin nina, "Rakutken batu penggilingen e ku bas kerahungta enda, je maka iambengken ku bas lawit api." Je dah kam keras kal situhuna pengajaren Jesus. Engkai maka bage kerasna? Sebab ate Jesus, kalak si enggo ngikutken Ia, kalak si enggo megiken pedahna, kuulihi, e kepeken la banci lang maler i je pasu-pasu, maler i je Kata Dibata i bas kegeluhenna si mencerminken lit i je pengalemi salah. Lit i je situhuna erdame. Lit situhuna i je kekelengen si teridah i bas praktek kegeluhen. Perbahan enggo Kata Dibata ndai situhuna si jadi praktek-praktek kegeluhen. E maka kuulihi, coba sisenteri dage, kuga kita i tengah-tengah jabunta. Kuga kita i tengah-tengah perpulungenta. Gelah ula kari tondel kiniteken kalak. Oh, ning kalak e. Bagah nge kepeken kalak GBKP ndai. Bagah nge kepeken kalak Kristen ndai, nina kalak e dekap. Em situhuna. Enggo padin rakutken batu penggilingen e. Makana adi lit kita terlibat i bas hal si bage rupana, turang senina, marilah siligin ukur kita kerina. Bertobat kita kerina. Adi memang kin babahndu e erbahanca, tah carandu e erbahanca, makana kam la siperkuanen ras seninandu, nilaindu banci 100, adi kam ka lebe, mindo maaf man bana. Nah, ka tengah agi senina, ula kal sangkut ukurndu pengeranangku enda lebe, lempak kal aku. Salah kal aku. Nilaindu 100 situhuna. Inget, pertoton Tuhan si enggo iajarken Jesus. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak kempak kami. E kepeken terletak i bas kuga ka situhuna kita nggit ngalemi salah kalak. Atau sebalikna, adi i bas kita nari kin situhuna soal e, kuga kita nggit situhuna ngakuken kesalahenta man kalak si deban. Em situhuna perluna. E maka ola kal kita salah pemahamenta i bas erti kita erkiniteken nandangi Tuhan e. Adi lit denga i bas kita elem-elem i tengah-tengah jabu, adi lit denga situhuna kerangapen-kerangapen si bage erbahanca pecah i tengah-tengah jabu e, e situhuna kita langa metunggung, kita langa payo situhuna tek nandangi Tuhan. Tapi sebalikna, adi enggo teridah tuhu-tuhu, lit praktek-praktek kekelengen e i bas kita. Si penting kal kuga gelah ersada arih. Kalah pe sitik labo dalih gelah ersada arih. Perbahan kita sikeleng-kelengen, perbahan kita tek man Tuhan, nilainta 100, turang senina. Memang adi sinin ka pe rikutken budayanta, kuakap enggo ras kita meteh eri. Budaya kalak Karo situhuna ras kita meteh sada kam lit merga si lima, tutur si waluh, rakut si telu, perkade-kaden 12 tambah sada. Si kerinana e merupakan sada ikatan i bas komunitas Karo gelah ersada. Alu kata si deban, ise pe ia adi ermerga, adi lit bere-berena, enggo kade-kade kerina adi nggit kita ertutur. E maka banci ikataken bahwa i bas budayanta pe situhuna tercermin kuga situhuna hubungen, relasinta sada ras si deban, maka kita enda kepeken sikade-kaden kerina. Tapi ndai enggo kukataken, ya, erkite-kiteken pusuhta enda, sura-suranta enda usur si pebelin. Erkite-kiteken kerangapenta e usur si pebelin. Lit kuan-kuan kalak ngatakenca, maka lit nge deba nina, si ndauh e deheren kasangken si ndeher e nina. Deheren si ndauh ah kasangken si ndeher e nina. Kai kin e? Ersenina kap enggo rubat, enggo ndauh. Tapi kalak ah enggo ndeher. Ban la lit situhuna masalah-masalah perubaten harta warisan. Bagem dage turang senina. Kuulihi i bas tema enda, e maka pengerakut kinirsadan i bas jabu. Kai kin pengerakut kinirsadan e? Kusimpulken, tek nandangi Tuhan, je teridah praktek-praktek kegeluhen e, kita sikeleng-kelengen. Tek nandangi Tuhan, teridah sada ras si debanna. Enggo kin memang irakut kita gelah ersada. Ise pe jelmana, adi enggo ersada kinitekenta i bas Tuhan e, situhuna kita enggo sada. Bage pe, la pe sada kita i bas erti bas Tuhan, tah pe la sada keyakinenta. Tapi tandana kita enggo tek nandangi Tuhan e, Labo imbang kalak ah ndai lang, tapi i je pe situhuna, e lit sada kesempaten man kita, gelah ersada kita ras ia. E me, alu ncidahken praktek-praktek si mehuli nandangi kalak si deban. Em gambaren pengerakut kinirsadan e. Lebih-lebih pengerakut kinirsadan i bas jabu. Enggo terakut situhuna kinirsadan i tengah-tengah jabu. Ingetndu ya, jem kepeken si teridah pagi, uga muliana, uga gegehna jabu e. Banci bayangkenndu, banci praktekkenndu. La pe lit kadenta pe dahkam adi seninanta, megegeh tah bayak dahkam. Adi ersada kepeken ras terakut i bas persadan jabu e erkiteken kiniteken man Tuhan dahkam. Ya, megegehken kita. Lo pada dahkam i bas sada nande sada bapa, tengah-tengah perpulungen e pe kuidah dahndu. Labo la sada dua situhuna gereja enda enggo nampati kalak-kalak si memang perlu isampati. Di mbarenda pe kap dahkam idah kap kenyataanna. Piga-piga kalak si beluh kal isekolahken GBKP enda gelah enggo jadi dokter maka kam. Kalak-kalak si beluh, si memang tek nandangi Tuhan, ibiayai GBKP enda kuga gelah banci tersalur ras memang kin terbentuk pemetehna perbahan ia beluh. Nguga nge te deba. Jadi bagem ya, marilah, i bas berngi si sekali enda, sijaga dage tanda kita tek man Tuhan e, teridah me dage bahwa masing-masing kita njaga kinirsadan i bas jabu e. Seh maka lanai icurnaken kalak jabu kalak Kristen e, melainken sebalikna, ipujiken kalak keluarga-keluarga Kristen e perbahan praktek-praktekna kin pe iidah i je si keleng-kelengen. Amin. Ertoto kita. O Jahwe, Dibata kami si badia si ni Surga, enggo ibegiken kami kataNdu, Tuhan. Suankenlah e i bas pusuh kami sada persada, gelah kata enda ola bene bage-bage saja, la berlalu bage-bage saja, tapi kata enda erkuasa i bas kami si erbahanca kami tetap njaga keutuhen persadan i tengah-tengah jabu. Lebih-lebih tandana kami kalak si erkiniteken man Tuhan. Teridah Tuhan, maka labo hanya sebatas jabu kami, man ise saja pe mampu kami ersada perare. Bagem kepeken si ngena ateNdu, sebab praktek kalak si tek nandangi Tuhan lit i je si keleng-kelengen. Bapa si Badia, erdahinlah Kesah Si BadiaNdu i bas kami sada persada, gelah subuk kami i tengah-tengah jabu enda si enggo megiken kerna kataNdu, Tuhan, banci kami ersada perare, banci teridah terakut tuhu-tuhu persadan keluarga e, persadan jabu e. Sebab i je megegehna situhuna jabu kami, bahken i je situhuna teridah terang Kristus e, kalak si deban pe ermorah ate, ipujikenna Kristus erkite-kiteken persadan e. Bujur Bapa. Jenari i bas kesempaten enda pe, ate kami gelah Kam ka Tuhan si ngkuasai kami, mereken kesehaten man kami, pedauh i bas kami nari virus corona si sangana genduari merebak ku japa pe, Tuhan. Adi labo erkite-kiteken kuasaNdu banci jadi, kena kami, e maka mekuah ateNdu. Desken dareh biri-biri si icetken ku bas pintu-pintu kalak Israel i Mesir, si erbahanca pulah ia i bas tulah kematen nari. Bage pe min kami, Tuhan. Bungkus kami alu dareh Kristus si enggo mambur i kayu persilang e, gelah kerina tulah-tulah kebiaren lawes i bas kami nari, menang kami erkite-kiteken kuasa Tuhan. Bapa si Badia, i bas kesempaten enda pe ertoto kami, kai pe persoalen anak-anakNdu kerina, Tuhan. Kai pe pendahin anakNdu kerina, o Tuhan. Kai pe sura-sura anakNdu kerina, o Tuhan. Kam masu-masusa, Kam erdahin, gelah dame sikerajangen kami. Sehlah bagi kai si nisuraken kami, alu bage meriah ukur kami, Tuhan. Lebih-lebih, ntah lit anakNdu si kurang sehatna, kelengi ia, o Bapa. Pasu-pasu tambar si seh man bana gelah sehat ia bas penakitna nari. Bage pe, tah mangun lit anakNdu ersura-sura si enggo umurna metunggung guna erjabu. Kam, Tuhan, si mbukaken dalan man bana, gelah banci idatkenna jodohna temanna nggeluh ras sura-sura kami, gelah teman nggeluh e pe labo sekedar teman nggeluh, tapi banci min ras-ras ia i bas mengharungi jabu e sebagai kalak si erkemalangen man Tuhan, gelah bahagia tuhu-tuhu jabuna, labo jadiken permasalahen. Jagai kal anakndu, Tuhan. Anakndu si langa dat dahin pasu-pasu, gelah meter ia dat pendahin. Si enggo dat pendahin pe pasu-pasu, keleng atena ulih pendahinna, gelah malem atena. O Jahwe, o Dibata kami, Kam ka pe dage si mereken rejeki man kami sada persada, bage pe encukupken kai si ibutuhken kami, gelah malem ate kami nggeluh. Sebab tek kami adi Kam Tuhan tetap ikut berkarya i bas kegeluhen kami, kai si nisuraken kami, tek kami payo akapNdu pasti idatken kami. Jenari, o Bapa, i bas kesempaten enda pe, ipeseh kami ka persembahen kami man baNdu, Tuhan. Aloken pasu-pasu, gelah persembahen enda pe desken bau si merim, guna pembarken kinirajanNdu, bage pe jadi bau si merim i adep-adepenNdu, erbahanca megegeh gerejaNdu i bas ndahiken dahin pelayanen. Cukupken Kam dage, o Tuhan, kai si ibutuhken kami, lebih-lebih pasu-pasu kami gelah katawari pe kami metunggung i adep-adepenNdu. Bagem dage, Bapa, idungi kami perpulungen jabu-jabu kami, ras aloken Kam persembahen ras doa syafaat kami, sabap reh kami nekenca i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin.